Maranata, Señor ta biniendo 18 di yanüari Un kaminda mas mihó i noble Laba boso mes, hasi boso mes limpi, kita e maldat di boso echonan for di Mi bista. Stòp di hasi maldat, siña di hasi bon, buska huisio, reprendé e hende kruel, defendé e wérfano, pleita kaso di e biuda. Isaías un, versíkulo 16 i 17 Ignoransia, amor pa plaser i kustumbernan pekaminoso ku ta korumpiendo e alma, kurpa i spiritu ta hasi e mundu yen di lepra moral. Un malaria moral mortal ta destruyendo miles i miles di milesnan. Hopi ta di senk den piká, hopi ta den aflikshon. Nan ta oprimí dor di sufrimentu, nesesidat, inkredulidat i desanimashon. Tur tipo di malesa ta afligí nan, tantu den kurpa komo den alma. Nan ta anhelá di haña un konsuelo, un alivio pa nan problemanan, i Satanas ta tenta nan pa buska esaki den e pashonnan i plasernan ku ta hiba nan na ruina i morto. E ta ofresiendo na nan e apelnan di Sodoma ku lo kambia den shinishi riba nan lepnan. Un potrèt teribel di e kondishon di e mundu a wòrdu presentá mi dilanti. Inmoralidat ta oumentá na tur parti. Libertinahe ta espeshalmente e piká di e siglo aki. Nunka bisio a yega di hisa su kabes desformá ku asina tantu tribilidat manera aworakí. E inikidat ku ta oumentando no ta djis limitá te na e inkrédulo i e chèrchadó. Mar esaki tabata e kaso, pero e no ta. Hopi hòmber i muhé ku ta profesá e religion di Kristu ta kulpabel. Asta algun ku ta profesá di ta sperando riba su aparishon no ta mas prepará pa e evento aki ku Satanas mes ta. Nan no ta limpiando nan mes for di tur kontaminashon. Pa asina largu nan a sirbi nan pashon, ku ta asina natural, pa nan pensamentunan ta impuru i nan imaginashonnan korupto. E ta mesun imposibel pa kousa nan mentenan pa pensa riba kosnan puru i santu, komo ke lo ta pa bira e kurso di Niagara Falls i bira e fuente aki su awanan pa basha manda riba na lugá di abou. Tur kristian mester siña pa frena su pashonnan i wòrdu dominá dor di prinsipio. Si deseonan apashoná, kontaminashon, adulterio, krímen i asesinato ta normal meimei di esnan ku no konosé e bèrdat i ku ta ninga di wòrdu dominá dor di e prinsipionan di Dios su Palabra, e ora ei kon importante ta pa e grupo ku ta profesando di ta siguidornan di Kristu, uní estrechamente huntu ku Dios i angelnan, mustra e hendenan ei un kaminda mas mihó i noble. Kon importante pa medio di nan puresa i birtut nan para den un kontraste notabel na e klase ku ta wòrdu dominá dor di e pashonnan bestial aki.